Byenveni pour swiv progranm News Extra. Ozordi dan progranm, nou pou ganny plis leksplikasyon lo klotir mezir sipor tanporer. Sa i en mezir sipor dan laform saler siplemanter e osi peyman pour elektrisite. Nou pou osi ganny plis lenformasyon lo akoz laz sekirite sosyal in sorti 63 an pour vin 65 an. I annan nouvo anbasader Ameriken ki donn en pe perspektiv son pei lo bann size an relasyon avek Sesel. E nou pou osi konn plis lo lenstalasyon sistenm fotovoltaik dan lagon Providence. Se lakonpannyen Care ki pe antreprann sa travay e i ekspekte fourni PUC avek elektrisite lannen prosen. Gouvernman in anonse ki mezir sipor tanporer in arete depi mwan Mars, vi ki sa mwan Avril pou annan en logmantasyon dan saler. Me lezot sipor parey goute pour zanfan lekol, sa pou kontinyen. Lenformasyon ti pase dan en konferans lapres. Sa lasistans pe fermen, e sa ti aplik pour bann dimoun ki ti ganny anba 8500, ki ti ganny en total 500 total. E of course, i annan en sliding scale ki kote i konsern dimoun ki ti ganny 8500 a 9000 roupi. E of course, ti annan en flat amount of 300 roupi ki ti ganny met an plas. Sa i konsern sipor pour bann households, kote i konsern bill kouran. I enportan ki nou pou note ki sa bann mezir ki ti ganny mete, sa 500 avek sa 300 an total, sa ti ganny baze lo bann paramet ki nou ti diskite konman teknisyen pour esey gete ki kalite presyon ki nou ti kapab ekspekte a sa letan, kote i konsern kriz ki ti pe evolye, e given lensertitid ki ti arive a sa peryod. Ti annan en mezir 10 eleman ki ti ganny anonse. Zis pour highlight enn de, ti annan en logmantasyon 32% dan welfare benefits ki ti ganny enplimante depi lannen pase, goute ek dezennen gratwi dan bann lekol Leta. E of course, sa progranm pe kontinyen e parey zot kapab remarke, se ki ti annan enn de lazisteman ki'n ganny fer pour asire ki ti annan en logmantasyon dan quality ki ti pe ganny ofer e ki ti aktyelman meet the nutritional requirements of marmay. Kote i konsern bann polisi pour bann inner islands, ti annan bann komodite ki ti vann lo menm pri Mahé, Praslin ek La Digue. Sa i pran an kont ki pandan sa kriz, nou ti war ki pri karbiran ti aktyelman monte sa letan. E natirelman, si pri karbiran i monte deor, i vedir pri monte Mahé. E of course, i annan shipping cost ki asosye avek transport en keksoz Praslin ek La Digue. And bann lot mezir ki ti ganny anonse, e sa in fini ganny deliver, i peyman 13yenm mwan saler ki ti ganny fer lo results-based management. Si nou get realite ozordi, lafen Mars, prenan kont ki progranm ti fermen an Mars, i still annan en lensertitid enternasyonal, nou pe war serten kriz dan sekter finansyel, e osi la resaman, lekspektasyon se ki pri delwil i kapab monte, prenan kont ki OPEC in koup prodiksyon, mon krwar par 2.2 milyon barik par zour. E ki nou pe fer la, i se ki nou'n war ki ler nou ti fer sa progranm, nou ti ekspekte ki lenflasyon ti pou pli o ki nou ti ekspekte, me larealite se ki lenflasyon i pour lemoman pli ba. So, sa i en bon sign, konmkwa ki sa progranm in mitigate en pe sa presyon, me sa presyon pa'n al lekstremite ki nou ti ekspekte. Zis pour donn zot en senp kontrandi lo lakantite peyman e total an roupi ki'n ganny spend lo la. Mon krwar ler ti ganny anonse, figure ti roughly around 130 milyon pour 6 mwan. Me larealite se ki lekspektasyon dimoun, lakantite dimoun ki ti antre lo sa progranm pa ti a lekspektasyon or forecast ki nou ti ekspekte. Sa i kapab en lendikasyon ki kekfwa sa lenpak pa ti as sever ki nou ti ekspekte. Me larealite se ki nou'n fer pros 140 000 tranzaksyon pandan sa bann mwan ki'n pase. E of course, total i vin roughly 63 milyon. Nou bezwen fer note ki rezilta pour Mars pa ankor finalize, e once i finalize, nou kapab update zot avek bann figures. Me selman nou ekspekte ki ankor en 17 e kek mil dimoun in pran sa pour Mars, e roughly 8 milyon in ganny servi pour sa progranm osi. Ki prosenn etap ki nou ekspekte war ki'n enpakte mannyer nou fer keksoz? Natirelman nou'n war ki i annan en revizyon saler gouvernman e parastatal. E si sa i leka, i vedir ki natirelman, si sa kriz kanmenm ti kontinyen, i deza annan en sipor, en increment lo saler. So sa i validate nou desizyon pour aktyelman ferm sa progranm kot i konsern saler gouvernman e parastatal. Kot i konsern home care scheme, i annan en logmantasyon par 500 roupi pour half ek full day carers ki pou ganny enplimante flat. So, annefe, zot pe ganny sa lakantite ekstra. Me larestan bann eleman which it concerns dezabilite, envalidite, avek bann serten eleman kot i konsern pansyon, nou bezwen tir kler lo la, i zis en kontinyasyon sa progranm. Fason pli senp ki mon kapab eksplike, se ki si sa dimoun ti aktyelman pe benefisye en serten sonm anba sa progranm, e i ti en manm ASP, en kliyan ASP, i pou kontinyen annan sa menm benefis ziska Desanm. E kwa ki fer sa sitiasyon la diferan, i se ki dat peyman pour dezabilite, envalidite ek sa eleman pansyon pou kontinyen parey in ganny fer sa dernyen de trwa mwan, lafen di mwan, savedir sa dernyen 3 zour di mwan. Me home carer, given ki i en valer fixed, sa pou ganny peye anmenmtan ki saler i ganny peye lo sistenm ASP. Now, pour bann nouvo aplikan ASP, sa prosedir an plas anler ki mon'n eksplike i aplikab, i bezwen annan bann checks pour nou esey gete ki maximum value en dimoun i kapab gannyen. E of course, lo nou kote, i annan serten statutory benefits ki nou ekspekte enplimante e revize, me selman prenan kont ki nou bezwen toultan mazin bidze e sitiasyon finansyel pei. Of course, nou bezwen esey asize, esey gete ki mannyer nou pou aktyelman get sistenm welfare dan lekonomi, prenan kont realite a long term, eski nou kapab kontinyen sustain finans the way it is. Basically, should we be looking at en sistenm ki pli targete pour nou kapab adres bann defi aktyel ki nou pe war la. Kwa ki enportan pour note, i se ki progranm in fermen pour sipor saler tanporer e kouran. Sekter piblik, sekter prive ek parastatal pou nepli benefisye from sa sipor direk lafen di mwan. Kontinyasyon goute e dezennen gratwit pou kontinyen dan lekol Leta ziska lafen lannen. Kwa ki'n osi enfliyans sa klotir sa progranm i revizyon saler dan gouvernman ek parastatal. Me selman prenan kont sa bann keksoz ki mon'n dir oparavan, i se ki benefis pou kontinyen avek ASP anba menm paramet, a leksepsyon home carer, peyman pou still ganny fer dan sa bann pti increment to en maximum value 500 lafen di mwan, e home carer, half day, full day, i ekspekte ki annan en logmantasyon 500 roupi fixed pour zot tou. Gouvernman in donn leksplikasyon akoz ki laz sekirite sosyal in sorti 63 an pour vin 65 an. Gouvernman in dir ki si ti napa sa reform, peyman bann benefis ti pou vin ensoutenab. Si nou pou get an 2016, retirement benefit konman en depans li tousel ti account for 47% of total income tax pour 2016. E avek letan, nou pou war sa i sanze. An 2017, i mont 68%. Retirement benefit konman en peyman lo li menm avek income tax ki tou dimoun, the working population, pe kontribye. E si nou pou get, si nou pa ti fer reform in terms of sanz laz from 63 an pour 65 an, an 2023, sa proporsyon ti pou ogmante pour vin 77% without the reform. E avek sa reform, 63 pour 65 an, sa in kapab close sa gap pour vin 71%, ki i still ase signifikan. Letan nou get projection dan medium term, si laz pa ti sanze, retirement benefit an proporsyon avek total income tax ti pou apepre 80%. E sa i signifikan, e i montre ki mannyer the retirement benefit a en pwen i pou vin ensoutenab. Premye parti sa reform i ogmant laz, me i annan en legzersis pli lwen ki sa ki devret pe ganny fer. Nou annan en popilasyon ki pe vyeyi, e at the same time, life expectancy, lakantite letan ki en dimoun i ekspekte viv Sesel ozordi, pe aktyelman ogmante. I annan ase lenformasyon osi konmkwa ki dir ou ki healthy life expectancy, lakantite lannen ki en dimoun i ekspekte viv an bonn sante, pe aktyelman redwir. E sa i zis en lendikasyon pour montre ou ki demann pour old age healthcare i pou ogmante avek letan, kontan pa kontan. E nou bezwen realize ki sa i pa en keksoz ki pe arive, en deliberasyon ki pe arive zis Sesel. Nou kapab war dan lemonn antye, sa i en keksoz ki nou bezwen pran konsiderasyon for. Lasin pe konmans reviz son one child policy, nou'n war bann deliberasyon ki pe arive Lafrans, e anefe Lerop antye pe aktyelman fer fas avek sa bann problenm. Ki mannyer ou pou maintain economic growth, to krwasans dan lekonomi, si ou napa lakantite dimoun pe travay e zot overburden ek pey tax a lavenir. Bann lot keksoz ki nou bezwen esey gete kot i konsern Sesel is the issue of gender balance. Nou war ki i annan en sizable amount of zonm an ekse ki form dan popilasyon, e sa i senpleman konsiderasyon nou expatriate workforce. So, larealite i dir ou konmkwa ki the male population, perhaps eleman prodiktivite i vin an konsiderasyon. The issue of ki mannyer nou pou kapab soutenir bann social spending e bann polisi ki nou annan an plas. So, of course, la nou bezwen esey get the concept of a flat social security value, sa 5750, ki mannyer i kapab evolye ek letan, e eski tou dimoun i devret pe ganny en flat value a lavenir. Sa konsep en carer pour en vye dimoun, i pa pou kapab ganny soutenir. Si ou pe ekspekte ou popilasyon pe vyeyi par 20%, logic dictates ki ou pa kapab also increase sa lavaler par 20%. So, i bezwen annan en polisi a lavenir ki mannyer pou ganny deside. Eleman lanplwa osi is something critical. En gran fakter akoz nou pe ganny sa defi ozordi, i perhaps akoz dimoun ki pe kekfwa pa pe neseserman kontribye a fon pansyon, i vedir zot pe met zot a risk a lavenir pour lapovrete si en keksoz pa ganny fer la. So, getting people into employment and reducing nou depandans lo foreign labour, i en laspe ki bezwen ganny adrese a mwayen, a long term. Sa desizyon ki'n ganny pran, although i pa pou neseserman adres sa problenm an antye, i annan en bon pe reform ki bezwen vini, i enportan pour note i annan bann pti sanzman ki ler ou azout ansanm ki fer bann diferans ekstrenm a long term. So this is why sa lekspektasyon ti ganny set an 2017 pour sa sanzman ariv 2023, e perhaps from a technical perspective, nou kapab konpran ki malgre kekfwa i annan en group dimoun ki pa neseserman benefisye atraver sa sanzman, nou bezwen pran an konsiderasyon sa zenerasyon ki vini, or even nou sistenm sipor ki mannyer i ganny fer a lavenir. So, zis pour terminen, mon konnen i en vilen laverite, me selman plito en vilen laverite ki en zoli lalang. So, sa i larealite ki nou pe fer fas avek. Ler nou get li koumsa, i alarmis akoz ou war en gro kantite dimoun ki pe al arive. Me an realite, ler ou pe tir tou sa bann dimoun etranze, ou pou war ki petet i kapab apepre menm laliny. Eski i byen letan zot pe baz zot study pour annan en kart demografik ki pran an kont bann etranze, plito ki en kart demografik ki pran pirman Seselwa, pour ki nou annan en lide en pe pli kler? Ki mon kapab dir, se ki lo nou kote, nou'n esey koz avek National Bureau of Statistics pour ganny up-to-date information. E baze lo dernyen lenformasyon ki nou'n gannyen la, i se ki the last survey ki ti ganny fer lannen pase, bann rezilta ki ti ganny release provisionally an Out 2022, i montre ki sa i en gro defi. So, nou bezwen pran an kont ki any analiz ki nou fer, parey ou'n dir, nou bezwen tir sa laspe foreign workers as part of the contribution. Me ziska ler nou kapab aktyelman fer sa e ganny sa figure pour esey gete ki lefe sa demografi i ete ozordi versus san sa popilasyon, nou bezwen kapab ranforsi bann pwen, again, ki konsiderasyon a long term. I bann pti keksoz ki nou sanze ozordi ki pou fer sa soutenabilite vini a long term. So sa ki enportan, me i en pwen byen valab sa. In terms of beneficiaries, for the past 3 years, the increase over from 2020 par mwan, ti annan apepre 25 dimoun ki antre ki mor, 25 dimoun an 2020. 2021, the average i monte vin 38. An 2022, i monte i vin 56 par mwan. An 2025, nou pou vwar sa on average per month, i monte par 100. I annan mwan i mont 130. So, i montre ki lakantite dimoun Seselwa ki pou antre on the retirement benefit i bokou plis. E si nou pou get en konparezon even of sa income tax ki nou pe dir an 2025 i 80% of the retirement benefit forecast, nou bezwen tenir kont ki nou annan income tax expatriate ladan. E expatriate i en gro porsyon nou workforce ozordi. Petet si nou pou pran zis Seselwa, the effect will be negative. Savedir income tax ki Seselwa pe kontribye anver income tax i bokou pli mwens ki nou pe depanse lo retirement benefit, si nou pou pran kontribisyon income tax zis Seselwa. Nouvo anbasader Ameriken ti ganny akredite mwan pase. Zournalis Michelle Murray ti rankontre anbasader Henry Jardine resaman pour konn en pe perspektiv son pei lo plizyer size an relasyon avek Sesel. You join a long list of US ambassadors who have been working to strengthen diplomatic relations between Seychelles and the US government. What kind of legacy would you like to leave behind? One thing that's very key for me is seeing how I can broaden that engagement. We've talked about how we want to have a presence here, a permanent presence, and we're very happy that we've had a senior advisor assigned here since November, James Donegan, Jim Donegan, and he's on the ground now representing us. But our hope is that we will have an opportunity to expand that presence and then potentially have an embassy here in Seychelles. So we're moving in that direction. If I would, you know, if I would look for one lasting legacy, it would be reestablishing a U.S. embassy here in Seychelles. Again, you know, I'm just one person. It's something I'm working towards and something I hope that we can be able to do and announce fairly soon. But it's something that, you know, again, it's a whole of government effort. I'm not the only person in the United States government who makes these kinds of decisions, but I'm certainly advocating for that and pushing that. The other thing I would like to do is broaden the engagement in the sense of reaching out to a wider cross-section of the community. It's important for me to have the interaction and relationship with the senior officials, to understand what are those key issues that they're dealing with. But I think it's really important for me to get out and meet with others. I had a chance to go out to the Seychelles University, meet with academics there, see what the challenges they have as far as how they're trying to support educational opportunities for young people in Seychelles. Also had a chance to go out and see a project that was doing an effort to address an environmental project that was trying to replace invasive plant species with endemic plant species, and we provided some funding for that. So these are the kinds of things I'd like to be able to do is to, in order to broaden the relationship, is to really reach out to communities, to groups, to activities that aren't sort of the traditional interactions that you think of, because I think it's important to really understand what are the concerns for the average Seychellois. So those are two areas. And then the other thing I would like to do is see how we can broaden some of our activities, some of the programs, see how we can support educational exchanges. We do quite a bit with the Mandela Washington Exchange Program. I had a chance to interact with some of the alumni from that program. They're doing a lot of great work. Some are helping in the prisons and providing sort of occupational employment training for women so that when they get out, they have skills that they can use, they have a source of income. There's other activities, such as in, I had a chance to talk to one of the alumni who was working on elections and helping to reach out and encouraging people to vote and be part of the democratic process. So again, I would like to see how we could have those kinds of programs and activities and support those. So looking at how we can broaden our engagement with different discrete activities. And we're also looking at how we can support law enforcement with advisors from different agencies, such as our Drug Enforcement Agency, the Federal Bureau of Investigation. So those are all areas I'd like to be able to build on, and then when I leave, my successor can then, you know, continue that progress. The building of democratic institutions and the strengthening of democratic values are some of the major tenets of US foreign policy, and the US government talks a lot about it. And Seychelles is still a relatively young democracy. From the perspective of the US government, are we on the right track in terms of building democratic institutions in Seychelles? And what do you think is still lacking in terms of Seychelles strengthening its democratic institutions and implementing those values? I think the record to date is impressive when you think about going from essentially what was a one-party state to a multi-party democracy and a peaceful transition of power. That's something that can't be taken for granted. It doesn't happen everywhere, and especially when you look in this region and even in places where democracy has been established, where there's been cases where there's questions about erosion of democracy, you can't take it for granted. So when you look at what Seychelles has accomplished in the last couple of years, it's very impressive. Now, can more be done? Certainly. I think you have to sort of balance expectations with reality. Sometimes there are still challenges. I know there was a real challenge in the sense that when the government came in, there weren't as much resources as they thought it was going to have. And then you had COVID. And so COVID really did a huge, or had a huge impact on one of the primary industries in Seychelles, the tourism sector. And so as a result of that, I think there was a lot of you know, challenges that the government faced and sort of being responsive to the expectations. So I guess to answer the first part of what you're saying is, yes, you know, I think from the U.S. perspective, it's impressive how far Seychelles has come in institutionalizing democratic changes and creating and fostering those institutions that help in supporting democracy. But I also recognize that there's more challenges. When you think about how to balance the role of the legislator or the legislative with the executive and ensuring that that is a healthy relationship and that they're able to work and function together, also ensuring that the judiciary acts effectively, efficiently, and independently. And these are all areas which require, I think, support, development. It's not easy. I know, for instance, I had a chance to meet with representatives from the judiciary. It's just challenging when you're dealing with the numbers of cases, issues like case management, and setting, you know, being familiar with various case laws. Talking to some of the officials, they mentioned things like financial transactions, cyber crimes. These are very complex issues. So again, on the judiciary side, helping to build that. On the legislative side, I was very fortunate in having an opportunity to meet with a member of parliament, Clifford Andre, who is the chairman of the committee that handles sort of security defense issues. And, you know, he was talking about how do you do effective oversight of security and defense organizations. And so that's something that even in the United States we still have challenges with. So parliamentary oversight, I think, is an area that's always going to be an issue and always going to be a challenge because the parliament is trying to bring together the different parties to be able to understand what are the issues, what is the executive branch doing, and provide that oversight. So again, I think that's something that's going to need time. And then with the executive, bringing efficiency, accountability, and resources to the various executive branches or agencies. So that's where I would see the challenge for Seychelles. In some cases, it's capacity. In some cases, it's resources. In some cases, it's familiarity and understanding of how do you do this, balancing the various branches so that they complement each other and they hold each other accountable and they continue to institutionalize and solidify the democracy you've achieved. You spoke earlier in terms of the engagement of the US government with various communities in the Seychelles in terms of reaching out to various communities. One particular community I would like to talk about, the LGBTQ+ community in Seychelles. They've been requesting and advancing various things over the years. From the perspective of the US government, what is still lacking in terms of the needs of that community in the case of the Seychelles? Sometimes when we think about LGBTQ rights, it's sort of narrowly thought of as just in the context of that community. But I think the fundamental position that the US government has had and the US people is, you know, LGBTQ+ rights are human rights. They're universal rights. And so you have to recognize and acknowledge the individuality and the rights of all people. And by narrowly defining people into one category and then stigmatizing them is a denial of their rights and is denial of essentially everybody's rights. Because again, as you sort of, we've seen in many places, as one group is vilified, it doesn't take longer for another group to be vilified. And it's a sort of a pernicious process. And so if you're denying rights over here, it's very hard to sustain rights over there. And I think we all collectively have to be sensitive to that, that if you see a situation where a government or individuals are targeting one group, it's just a matter of time before they target you. I think famous pastor Bonhoeffer said, you know, was the one who highlighted that during the Nazi regime in Germany. And I think that's the key thing is we have to respect the rights of all, of various groups to respect the rights of all. So in the context of Seychelles, I would have to say the key thing is in respect. It's a fundamental issue of respect, ensuring that the community, the government continues to respect the right of those individuals. Now, I haven't seen an instance where, say, the government has stigmatized them directly, and in fact, the rights here, I think the government is a far more positive environment than, say, in other places. You mentioned Uganda. But I think the key thing is also just thinking about how people are perceived. And so it's education, it's highlighting the sense of tolerance, respect, and acceptance. So in the context of Seychelles, that's where I would see it. It's less about saying, you know, this rule is problematic or this is an instance where rights are violated, But I think it's more of a case of ensuring that there's the respect, the tolerance, and acceptance of the LGBTQ plus community here in Seychelles. A question that always surfaces, and sometimes in terms of comments, when various countries engage with Africa, they always see mainland Africa, and they tend to forget in terms of the specificities of the Indian Ocean, which has its own challenges, its own opportunities. What role would the US like to have in the Indian Ocean? I had served in India, so in South Asia, and I also served in Bangladesh. So I understand sort of South Asia and the Indian Ocean region. I'd also served in Thailand and had been an office director for an office that did regional security policy for East Asia and Pacific. So I can understand the relationships as you think about the region from the Pacific, Indian Ocean, and as it comes up towards the African continent. So I agree with you that that is, I think you need to frame Seychelles in the context of a broader regional perspective, and it's not sort of narrowly siloed into any one category. And so for us in the US government, that's how I think we're trying to better align our approach, looking at where our organizations, and I mentioned just the Defense Department organizations, also on the State Department side, we have different regional bureaus that look at the policies related to Africa, the South Asia, Central Asia, or Middle East. And so we're looking at how we can align some of our activities across these various offices and bureaus. An example of this is we're looking at enhancing our cooperation with the Indian Ocean Rim Association, which is a multilateral organization. It's based in Mauritius, but includes Seychelles, and it looks at this region sort of holistically. And so when we look at what kinds of activities, programs, support, and resources we can align to the activities or bilateral relationship we have with Seychelles, we are looking at that through the lens of it plays an important role regionally, and it shouldn't be necessarily siloed in any one category as purely in the context of sort of African policy issues, purely within the context of, say, South Asia issues, but in the context of how do you look at this whole area, really from Western Africa all the way across to the Pacific. A report from the Human Rights Watch spoke about crimes against humanity committed by the US and British government. Is the US government ready to accept its role in the forcible removal of the Chagossian people? Is it ready to pay any kind of reparations? What is the position of the US government vis-à-vis that report? You mentioned the Human Rights Watch report, and, you know, again, the United States has always respected and appreciated the work that HRW, Human Rights Watch, does, and feels it does have an important role globally in highlighting issues. And we also, you know, regret what had happened for the Chagossians and the removal of Chagossians. We recognize that was, you know, very much something that was traumatic for the community and for the people. We're not presently involved in negotiations. This is a bilateral negotiation between the government of the United Kingdom and Mauritius. And we appreciate the fact, and I think very supportive of the fact, that they're seeking to negotiate this process peacefully. And we're hoping that they'll come to a resolution. Certainly, we'll accept a resolution that they're able to negotiate. But we're not part of that discussion and not planning to be part of the discussion. But so far, there's been a series of rounds of discussions. I think they've gone through three to four rounds to date. And so that's very encouraging, and hope that that will continue to show progress and address the, you know, the issues of the Chagos Islands. It's been a year now since the war in Ukraine started. It is escalating, it is getting worse. The Seychelles government has condemned the war, but it has also maintained its non-aligned position. A case in point, we have a lot of yachts from the Russian oligarchs in Seychelles waters, and the Seychelles government has chosen not to implement the sanctions, the US sanctions against those oligarchs. What is the position of the US government vis-à-vis the position taken by the Seychelles government? We're very appreciative of the fact that Seychelles took a strong position in the UN in condemning and voted for resolutions condemning the actions, the aggressive actions of the Russian government in Ukraine. And clearly that is a violation of Ukrainian sovereignty. There's been brutal actions been taken. Thousands of people have lost their lives. Millions have been dislocated. Incredible amount of damage. Civilians have been targeted. It's been a really brutal action by the Russians and deserving of condemnation and deserving of sanctions. And so we definitely appreciate the voice, the strong voice and support that Seychelles has contributed to that. I think they've taken a very principled stand in adhering to international norms. In regards to sanctions, again, we're very much encouraging countries to adhere to the sanctions, to implement and to follow through on the sanctions. As far as the steps that Seychelles is taking, I would recommend you speak with the government officials about that and, you know, what their steps they're taking and how they're responding to the international sanctions and how they plan to implement it. But certainly from the US side, strongly encourage all countries to maintain those sanctions and to hold a strong front in messaging that this action by the Russians in Ukraine is just unacceptable. Par milye lannen prosen, lakonpannyen CARE pou konmans fourni elektrisite avek PUC. Sa pou atraver en sistenm fotovoltaik dan lagon Providence. Bann parti konsernen ti siny lagreman pour sa proze konmans demare dan ankor de trwa mwan. Verti Verte, ki en lakonpannyen endepandan, in osi envesti dan sa proze konzwent avek CARE. Sa proze pou en pe plis ki 8 milyon dolar. Nou pou ganny nou en sistenm ki pe fourni elektrisite avek PUC a en pri konpetitiv, ki pou ed nou stabiliz nou supply elektrisite dan pei. Akoz, par egzanp, ou pou war konmela ki nou bann pri elektrisite i depan bokou lo pri fuel. Savedir, si pri fuel i monte, nou pri ki konsomater i peye i monte. Me avek en proze parey, ou annan plis stabilite dan supply. Me anmenmtan, i ed Sesel lo son performans lo kote klimatik. Akoz nou promes ki nou'n fer lo kote klima, se 15% renouvlab. Me apre, si nou vwar nou kapab depas sa, nou ti le ariv 30% renouvlab. Ces centrales-là, bien sûr, font l'objet d'une étude extrêmement poussée pour s'assurer que nous n'avons pas d'impact sur l'environnement et nous évaluons tous ces impacts éventuels, faisons des mitigations le cas échéant. Donc c'est quelque chose qui est très classique et qui est suivi de façon très précise par CARE dans tous les projets que nous faisons aux Seychelles et bien sûr dans les autres pays. E nou vwar zot in fer sa sinyatir abor sa bato, Energy Observer, akoz petet ki koneksyon ant sa bato e sa proze? Nou'n fer li akoz CARE i en partisipan, en sipor, en group ki pe siport sa linisyativ, sa bato ki pe fer bann eksperiman avek bann diferan form lenerzi. Me osi nou war li i senbolik, akoz nou pe koz lo entrodiksyon bann sours lenerzi ki bokou pli apropriye pour lanvironnman dan Sesel. E nou, sa bato i sel bato ki preski dan lemonn ki annan sa kalite fasilite, i zero emisyon, i pe servi idrozenn apre soler, e son lenpak lo lanvironnman i minim. Alor nou war li i en fason ase egzanpler pour nou montre nou komitman e pour nou montre osi sipor pour bann linisyativ global dan sa direksyon. Akoz nou Sesel, nou ti a kontan vwar ki emisyon gaz karbonik dan latmosfer i redwir, pour ki tou pei i benefisye, enkli nou menm bann pti zil. Eski sa proze i en proze ki'n tender? Si wi, eski i annan lakonpannyen lokal ki ti met zot tender pour sa proze? Sa proze, depi 7 an pase, ti ganny tender. E CARE ti anvoy son expression of interest, e gouvernman ti selekte li sa letan. Me selman apre sa, bann keksoz in preski dormi, nou pa'n vwar gran keksoz. E resaman, dan bann lannen 2021, 22, nou'n met zefor lo la, nou'n travay avek PUC, nou'n travay avek tou bann sipor teknik e eksper legal, e nou'n kapab devlop tou bann lagreman, e la prezan nou'n ariv sa pwen ke nou'n kapab sinyen. Me zis pour fer rapel ki lokal, i annan en konpannyen ki annan en par dan sa venture. Maintenance, running of stasyon li menm li, once i fini ganny konplete, lekel ki pou fer, eski CARE pou kontinyen ede pour maintain en pti pe la? C'est donc un projet de production indépendante, c'est-à-dire qu'on va construire, mais on va être l'opérateur de cette centrale pendant la durée du contrat. Nous aurons des équipes de maintenance pour gérer la performance de cette centrale. Nous avons donné aussi des engagements de performance à PUC qui comptent sur cette énergie. Donc en effet, des équipes locales, du support international viendront pour s'assurer que cette centrale délivre le maximum d'énergie à PUC. C'est l'intérêt, je pense, de toutes les parties, c'est que d'une installation qui a été construite, c'est qu'on tire le maximum d'énergie propre sur la durée des 25 ans du contrat. Me ti annan serten problenm nou ti gannyen osi avek bann dimoun ki ti reste Letour, Providence ek Cascade, akoz zot pa ti vreman tro konpran ki sa kanmenm i floating, i lo surface. Napa nanryen ki desann dan lanmer. Zot ti krwar ki sa i pou touy pwason, i pou touy koray, etsetera. Nou'n byen eksplike ki pa leka, akoz dan sa lagon napa koray. E konman i floating, in fact, i provide en serten sekirite ek pwason, e actually i ed pwason pour miltipliye. Be nou ti bezwen prezant sa avek piblik pour eksplik zot ki mannyer i marse. E an plis ki pli gran enportans, se kanmenm nou Sesel, nou siny sa Climate Change Agreement. Nou annan dan 2050, nou bezwen ariv 100% renewable. E renewable ki pli bon konmela, se touzour soler. Soler pe vin pli efikas. Me problenm ou bezwen plas. E ou pa anvi met dan bann landrwa ki zoli. Ou pa oule al met sa bann pano anler lo montanny. Ou pa oule al fer sa landrwa vin vilenn. Alor, nou ti bezwen trouv en fason ki nou kapab met sa. E anmenmtan, i zener elektrisite dan en fason ki akseptab. Byensir osi, nou anvi ankouraz gouvernman pour get osi bann buildings, bann gran gran building ki nou kapab met sistenm lo la. Alor, in pran en pe letan, selman i pe vini dousman, dousman. Se en Government Support Agreement ki kouver tou bann relasyon ki pou egziste avek Qair letan i pou enplant son lekor Sesel. Apre, i annan en Grid Connection Agreement ki spesifye bann standar ant sa konpannyen avek PUC. Apre, i annan en Power Purchase Agreement. Power Purchase Agreement, se tou ki annan pour fer avek larzan ki pou esanz lanmen, depandan lavant elektrisite sorti kot Qair pour PUC. So, i tou sa bann lagreman finansyel ki devret, sa bann laranzman finansyel ki merit egziste antre zot, ki kantite pou ganny peye, ki bann pri ki PUC pe ofer zot, akoz sa bann pri in fini negosye, e nou'n fini dakor lo en long peryod letan ki konbyen PUC pou aste kouran avek zot. E i annan bann laranzman, par egzanp, si son sistenm pa marse, etsetera, etsetera. So, i annan en kantite bann laranzman finansyel. Alor, i annan trwa lagreman ki nou bezwen met an plas. E nou satisfe ki ozordi nou'n arive met sa bann lagreman an plas dan en moman kot, semenn pase, nou'n fek met Electricity Bill dan Lasanble. Electricity Bill, i sipoze ouver laport pour bann independent power producer konmans fonksyonnen dan pei, sirtou bann ki fer renouvlab. Independent power producer, i pou siny menm kalite lagreman ki nou'n deza devlope anba sa proze avek PUC pli tar. Savedir si en lot konpannyen, nou fer en lot tender, i set up en plant solar PV, nou pou servi sa menm template ki nou pou fer li negosye son pri avek PUC e apre i pou met an plas en sistenm parey. Alor, pour nou, i en gran demaraz akoz i pou ed nou bouz devan, i pou ed nou annan sa framework pour okenn konpannyen vini prezan, envestir, prodwi e ganny lavant pour son elektrisite ki prodwi. Eski nou pou war en rediksyon dan pri elektrisite? Nou pe ekspekte ki nou pou ganny en pri negosye dan long term. Me selman osi ki nou pe ekspekte se ki anmezir sa bann kalite lagreman i devlope e anmezir teknolozi solar i devlope, dan letan, dan bann lannen ki pe vini, nou war ki pri solar pe desann. Alor, letan nou pou renegosye next lot lagreman pour solar, nou pe ekspekte ki nou pou negosye pli ba ki sa enn. Alor, i en demaraz la ozordi, me selman nou ekspekte ki anmezir nou ale e teknolozi devlope, akoz aktyelman, avek teknolozi, ou pou kapab ganny plis pour menm sirfas. Ki fer ki nou pou kapab negosye pli ba pour PUC aste kouran. Ki fer ki ou ava annan stabilite ek en pri pli ba, ki prezan i ava al ver konsomater. E se la osi ki nou termin progranm News Extra pour ozordi. Mon donn ou randevou Mardi pour en lot progranm.